Freude warch zu Kopenhagen fir en Treffe vun 15 europäesschen lenken Parteiien fir ze kucke, wéi eng sozial an ökologisch gerecht Transiioun och fir d'Europawahlen an de Vierdergrund kann kommen. Kopenhagen ass eng Staat, wo awer schon ganz viel Inspirationun noch an déi Richtung gëtt, am Bereich vum Wunnen zum Beispiel sinn Arbechter Siedlunge gebaut gin, et gëtt den Begriff fir Alternativwunforme Bëffelskap, et ginn 30% Wunnkooperativen zu Kopenhagen an och den Urbanismus ass eng aner Approsch, die do gelieft gët, doch liewen zwchten Häiser ass do wichtech an dat spier de noch do. Neensche Problem zu Kopenhagen ass dats nach ëmmer Kapitalismus an wann et Flot ass do ze liewen, da gënne doch deier do ze liewen an Leiit ginn awer och do forsäiert ausserhalb vun de Stiet ze liewen. Dofir brauchen Alternativen bide Lenkparteien, den Pelle Dragstedt Lieder vun den Einheitslisten, Tech der lenker Partei an Dänemark hue den Buch geschriwe, wat viel Leute hannen inspiriert vum nordischen Sozialismus an de Inspirationun hun joch mal der Plötzebusch geholle, wette mir auch mal an Europa wahlen.